Ассаламу Ӏалайкум. Со Ахьмад ву Мальсагов. Хьажал, ас ладуьйгӀи, орстхой ду шаьш аьлла, къамел деш бу оцу тайпанах болу нах. Нохчий цӀе дӀайоккху цара, вайнах ду боху нохчий. Дац вайнах. Наши люди бохург бен цхьа а маьӀна доцуш. Цхьа жидомасон ву Яковлев бохуш. Оцо дӀадаханчу бӀешарахь, 32-й годехь тӀекхоьссина цӀе ю и, нохчий цӀе дӀаяккха гӀерташ. ТӀаккха орстхойн тайпана юккъехь хӀуманна бевзаш бу, шайн хьабовлар суьйлий а долуш, цӀечой бу бохуш шаьш тӀе а язбелла. ГӀазкхийн агенташ, орстхой нохчий бац бохуш, нохчий доькъуш, нохчийн къам доькъуш. Шуна юккъехь ишттанаш бу, шу дукха дахарш, орстхой, нохчий. Бух болуш къамел ду ас деш дерг. Орстхой цӀена нохчий бу. И шуна хаа дезаш дерг ду. Путин советник ву Александр Дугин бохуш. Оцо шен лекцешкахь дуккха площадкаш тӀехь лечкъар а ца деш хьадуьйцуш ду: «Дробить чеченский народ выгодно для России». Цуьнан цитата ю шуна иза. Лечкъар а ца деш дуьйцуш ду шуна цо иза. Ваххабизм шаьш внедрить йина боху цара Нохчийчу. И цхьаъ ду, аша орстхойн мохк бохуш буьйцуш долу меттиг юй, цигахь пешхойн лам бу шуна. Пешхой бу шуна, дишний бу шуна, нашхой бу шуна. Де цӀена цхьана тайпана шен мохк атта хилла бац, масийтта тайпа эделлий бен. Шуна юккъехь йоьдуш ерг агентура ю шуна, кремлевский, Лубянкин. Шу къам ду бохуш, бакъ дац шуна иза. Ас цхьа масал даладо шуна. Аухехь, шаберш аьккхий бу бохуш, аьккхий нохчий бац, кхин къам ду бохуш, пропаганда яра йоьдуш Россия. Дуьххьара тӀом болчу хенахь, шайн тӀом нохчашца бу, шу аьккхий ду, шу аьккхий нохчий бац, шуьца бац тхан тӀом, ӀатӀий бохуш, гӀазкхий бара пропаганда еш. Аухехь муха ду хьал? Уггар дукха аьккхий тайпана болу нах 17% бен бац Аухехь. Важа йолу 83%, 83, массо а нохчийн тайпанаш ду. Уггар 50 сов тайпа ду цигахь нохчийн. Царах массарех аьккхий аьллера гӀазкхаша. Уьш вай дӀакъасто, цунах церан гӀуллакх ца хилла. Панкисера нохчий дӀакъасто гӀоьртира гӀалгӀайн агенташ, цига а бахана, уьш нохчий бац алий, гӀалгӀашна тӀеязло алий бохуш, и провокаторш бу юккъе боьхкина вай къоман. Нохчийн цӀе лело а шена сий долуш, мелехь а йолуш еза цӀе ю. ХӀунда ю и еза цӀе? Лаьтта букъа тӀехь цхьана нохчийн къоме бен, цхьана а къоман пайхамаран цӀарах хьайогӀуш цӀе яц. Нохь-пайхамаран цӀарах ю и цӀе. Нохь-пайхамар кеманца веача, керла латта тӀе веанчу хенахь, цуьнан тӀаьхьенаш оцу махках олуш хилла, Нохь чоь олуш хилла. Нохь мохк олуш хилла. Нохь чоь бохуш долчу дашах нохчий цӀе яхна дӀа. Нохь мохк олуш долчу дашах нохчийн махкой яхна дӀа. Нохчийн махкой тахана вай юха а доькъуш, географица доькъуш, географица доькъуш, охьаберший бен бац олуш и хӀума ду. Нохчийн махкой шаберший бу. Хьалахь берш, лахахь берш, Теркйистехь берш, Теркал дехьа берш, Панкисехь берш, Аухехь берш. Шу орстхой тайпа нохчийн махкой ду шу, нохчий ду шу. Харцдерш ма дийца. Дала бохучун нийса дуьхьал дойла шу. Дала декъа ма ло бах. Шу декъалуш ду, но питана дуьйцуш болу агенташ буй, стукачаш. Цаьрга ла а доьгӀуш, декъалуш ду шу. Шу къина Далла дуьхьал дойла ду шу. Дала дуьнен чу мел болчу нахах олуш ду нах. Оцу нахах Дала къаьмнаш кхоьллина. Оцу къаьмнийн къаьмнаш тайпанаш кхоьллина боху Дала Ша, шу вовшийн довзийта. Ткъа вай къам кхоьллина Дала кхидолу къаьмнаш санна. ХӀора къоман шен цӀе ю. ХӀора къоман шен цӀе ю. Вайн цӀе кхоллаелла Делан пурбанца Нохь-пайхамаран цӀарах. Вай шадерриг нохчий ду, шадерриг нохчийн махко ду. Нохчий, ламарой бохург вай доькъуш аьлла ду, орстхой доькъуш аьлла ду и. Тайпана цӀе яккха еза хьан хаьттича, хьо муьлхара тайпана ву, орстхо ву. Хьо муьлхара тайпана ву, маьлхи ву. Хьо муьлхара тайпана ву, дишни ву. Иштта хила дезаш ду, къам хьалха лакхахь хила дезаш ду. ЦӀена нохчий хилар доказательство, подтверждение санна хуьлуш ю нохчийн цӀена тайпанаш. Но паспорт юкъа юьллуш йолу вкладыш санна. Къила ма гӀо. Дала шен бакъо дӀагайтча, нис ца луш болу нах буй, уьш харц нах лелана шуна. Бакъо дӀагайтча, нис ца луш берш къонахой а ца лерина, Дала дина некъ лоруш бац шуна. Шу дӀабуьйцуш берг нийса некъ бу. Суна дуккха а бу-кх цӀечой, мержой тайпанаш, орстхойн чу доьдуш тайпанаш ду-кх уьш. Шайн дас, шайн ден дас шаьш цӀена нохчий ду алара бохуш. ХӀара хӀинца дуьйцуш ду, хӀара питанаш. ХӀун ду цара суна боху? Суна бойса дуккха а цӀечой бойса суна, мержой бойса суна. И дуьйцуш ду, ас буьйцуш берш ма, догӀу дехьарнаш буьйцу гӀалгӀайн махкара. ГӀалгӀайн мохк бан а бац, ма-дарра аьлча. Я къам дац, искусственный, нохчийн къоман дуьхьал йина искусственный проект ю и. Ингуши, ана гуш, нохчийн юрт ю и, нохчийн тайпано чӀенташ йиллина ю и. И юрт йиллинчеран цӀераш ю хууш хӀинца а. Нохчийн юьртан цӀарах цӀе а тиллина искусственный проект ю и. Хьуьлла некъа бохуш буй, пхи-ялх да бен воцуш болу. Оцарна тӀе а язбина нохчийн тайпанаш. Маьлхий, орстхой, дишни, нашхой, хьаккой, дукха бу-кх тӀеязбинарш. Иштта стам дина ду и проекци. Вовшийн питана тесна цӀий Ӏанадайта. ТӀаккха аша шаьш къам ду аьлча, вукхара къам ду аьлча, вай декъа а деъна, тӀаккха дозанаш хила ма деза, билгалдаха ма деза вай дозанаш. И дозанаш билгалдохуш, цкъа а нийсо цу тӀехь ялур яц, хӀунда аьлча цхьана а тайпана шен дозанаш, къаьсттина шен цхьана тайпана доза дан а дац. ХӀунда аьлча масийтта тайпа хуьлу оцу цхьана махкахь. ТӀаккха и дозанаш къастийча, и ду кхин уьш юкъадоьхкича, но йоцуш йолу искусственный ингушский проектний, Нохчийн республика аьлла йолу махканий юкъе хӀоттийна йолу граница гуш яц шуна? Мина замедленного действия. Вай цхьа ама хилча дӀа ма йолу и граница. Вайн юкъара и харцонаш дӀайолу, и питанаш дӀадолу. Ас хӀинца боху шуьга, валлахӀ, биллахӀ, таллахӀ, орстхой цӀена нохчийн тайпа ма ду. Къам ма дац. Нохчий ма бу орстхой. И бакъдерг ду шуна. Шаьш къам делахь, исторически цхьаъ личность хьаваккха. Шайн фольклор хьаяккха, шайн мотт хьабаккха, шайн ДНК, отдельно ДНК хьаяккха. Цхьа ДНК ма ю вай, Ж2, Ж2. Цхьа мотт ма бу вай. Цхьа культура ма ю вай. Цхьа фольклор ю. Но шаьш кхин къам делахь, хьаяккха шайн фольклор. Вай шу древний къам хилча, шайн историяхь, шайн билгалбевлла полководцаш, кхин нах хила ца беза шу? Бан ма бац вийца цхьаллиг цхьаъ. Ас шуна еш Ӏуттар яц ас еш ерг. Къомах хуьлуш долу хӀума дац шу цхьаллиг цхьаъ. Шайн ДНК яц шу, шайн мотт бац шу, шайн культура яц шу, шайн истори яц шу. Шайн къаьсттина шаьш долуш истори. Кавказехь мел хилла волуш волу Европера исследователша массара а дийцина ду-кх. Массара а чекхбовлуш карабулаки, кхиберш, багар боху цара. Они себя называли нохчи. Иштта хьан боху цара. Кавказехь Нохь-пайхамар веанчу хенахь цунна дуьххьарлера тӀаьхьенаш юй, оцара кхоьллина ю-кх нохчийн матте йолчу йоккха пачхьалкх. Оцу пачхьалкх дуьххьарлера Кавказехь пачхьалкхийн цӀе ма ю нохчий. Аланийн пачхьалкхийн цӀе ма ю нохчий. Зурзакейтий, Урарту пачхьалкхийн цӀераш нохчий ма ю. Мичахь гина шуна цхьана а меттехь яздина орстхой? Я хьол гӀалгӀай а? Шайн шайла нохчий хӀуманаш переписывать деш, харцлуьйш, эхь доцучу бойла, лар тӀера бойла, хьера бойла лелаш болу и некъа. Вай къам муха лаьтташ ду? Уггар хьалха некъий бу, тӀаккха гар ду, тӀаккха тайпа ду, тӀаккха тукхам ду, тӀаккха къам ду. Пхи галце, пхи ступень ю вай къоман. А гӀалгӀай цхьа некъа бен бац уьш. Уьш тахана гар тӀе а ца кхаьчча, тайпана тӀе а ца кхаьчча. ТӀаккха царах вайна юха питана тийса, оцу гӀазкхаша къам ду аьлла кхайкхийна и проект, искусственный проект. ХӀинца шуна тӀе бирзина уьш, шуна юккъе шайн вай къомах боцуш болу, вай мотт хууш, ша Ӏама а бина, ца дӀабийца а болуш бу уьш. Суьйлий, кхиберш юкъа а хецна, цӀечой дуй, мержой дуй бохуш. Вай нохчий дац, вай къам ду, и баха буьйлабелла шуна, аша и хьалаьцна. Ма лаца и хьа, ма теша оцу зенийн къамелех, ма теша. И дуьйцуш берш муххале шайна юккъера совцабе. Дац дера вайн кхин къам, вай нохчий ду-кх. Нохчий ду-кх вайн къам. Вай нохчий тайпа ду. И ала дезаш ма ду аша. Оцу кепара вай дӀадолхахь, вайн юккъе цӀий Ӏийнар ду шуна. Бехкенаш шу ду шуна и цӀий Ӏийнарш. ГӀалгӀай бу аьлла царна тӀеязбелла болу нохчийн тайпанаш а, хӀинца шаьш кхин къам ду бохуш Ӏаш долу шуй, шу ду шуна бехке оцу зулам мукъа хьалаьцна Ӏаш дерг шу ду шуна. Ма дийца Ӏовдал ледара къамелаш. И къамелаш доцу къамелаш, Дала дихкина долу, ца магийтина долу къамелаш ма дийца, шу Далла дуьхьал довла. Ӏеламнаха боху хьуна. Шу гӀолиниг мила ву, къонах мила ву аьлча, шена бакъдерг хьагайтча харц долчунна тӀера, бакъдолчунна тӀе волуш верг къонах ву боху. Делан салам хуьлда цунна, пайхамар заманахь дуьйна кхолладелла ду и хьесап. Шуьга бакъдерг дӀабоху оха. Шу нохчий ду, цӀена нохчий. Нохчий тайпа ду шу. Нийса новкъа довла. Къонахаллера араволуш ву шуна, бусалба дин чуьра араволуш ву шуна, шена бакъдерг хьагайтча, оцу бакъдолчунна тӀе ца нислуш верг. Оцу бакъдолчунна тӀе ца воьрзург. Ма леладе питанаш. Ма баккха луург, луур ма даккха керстана. Вай хаддаза дойуш Ӏаш волу керстана луург ма даккха. Совца Ӏад тӀе. Шу бакъдолу цӀена нохчий ду. Маьлхий цӀена нохчий тайпа ду. Орстхой цӀена нохчий тайпа ду. Аьккхий цӀена нохчий тайпа ду. Ара аьккхий, лам аьккхий бу, шайн яртийн цӀераш ю и, топонимаш ю уьш, кхин хӀумма а дац иза. Цундела гал ма довла, дукха дахарш, нисло. Шайн дай кхечу къомах хилла аьлла хьаваьлла цхьаъ вац шу. 200 шо хьалха и гӀалгӀай искусственный проект кхоллале. 100 шо хьалха ма ду шу нохчий ду бохуш Ӏаш. ХӀинца питана тийса долийна вай хадда, вай исс-итт декъе декъа гӀерташ бу уьш. Вай шадолу тухам къам ду ала гӀерташ бу уьш. ТӀаккха дозанаш хила дезий, шайн герб бу, шайн байракх шайга хила езий хӀоранний, тӀаккха гӀовш латийта. ХӀора славянаш дина цхьа къам дара, масийтта къоме декъан а даьлла гӀовш леташ бу уьш хӀинца. Туркой цхьа къам дара, дуккха къаьмнаш бекъа а баьлла, киргиз, казах, туркмен, шайберг гӀовш леташ бу. И дан гӀерташ ду вайна а, Ӏад тӀе совца. Шаьш къам делахь, баххаш шуьга шайн ДНК хьайийца. Шайн мотт хьабийца, дӀабаьлла, хӀунда баьлла шу мотт дӀа, цхьанний а ца баьлла болуш болу шу мотт дӀа, шу къам хилча? Ма йийца харцонаш. Иштта хӀума ду, дукха дахарш. Дала барт бойла вай, вай къоман. Вай целостность нохчийн народа йохош ду шу.